Yeah, my people, na wetin I dey talk be say every day una go dey complain. Oyibo, oyibo. If you look my face, because my face black, does it mean I no be oyibo? If you look my face and the face dey black, e black like charcoal, you don look my nyash see whether no be oyibo nyash I get. As I dey talk now, you know who dey talk? If you see me now, if we jam ourselves, koro koro, you go fit recognize me? If you think say you go fit recognize me, I no believe. When they come meet our forefathers, they come use mirror deceive them. Collect artifacts, priceless artifacts. When they come, they give them ogogoro. They get our own ogogoro, but you see, I think our forefathers sef, they greedy die. They no greedy. Why oyibo just dey use perfume, all those kind small small things, dey deceive them? The oyibo just come begin do them ping pong, ping pong, they be toy. Then too, they no get, why they no go America go do oyibo like that? But wallahi, even if na you, you no like oyibo women. If you no like them, okay, na Africa, but African women shape that, their shape bad o. Their backyard na magana o. Their front attack, man, if you look am, you go confuse. Because you no go know whether na the right Kilimanjaro or left Kilimanjaro you go follow. If I be true talker, wallahi, if you believe, you are on your own o. If you no believe, no be you sabi. Abi, na me get right to your belief? You are entitled to it now, right or wrong.